Teiso vi we. Kenei, uko UBC 49 Foundation mu Thanksgiving Day se vorkeba pete kelushüya. Efesako 2:19 nunu mu puo sieko pukecü. Süla nie tsie we sikemomia morei solhimia mote, derei kemesako ze khenumia chü mu Ukepenuopfü kikru nu tsüphrümia chüte. Süu nieko apostleko mu siedzekesiko puo mu dze pie kezhü, süu Khrista Jisu puo thuo puo kie nu tsieu chükecüu geinu chüliete. Puo geinu u ki kechü tsie khieko kere tutu vo Niepuu nunu kemesa rüsuoki puo chü sietazhie. Nieko rei ruopfü kitsatie keze puo chü di, Ukepenuopfü bu baketuo ki puo chüliete. Uko therie nu keze pete sie thalie di, u kenei mu kethezie se di, tsali khu 46 kemesa kemesa hau se kelilietuo me, pete keze sie thalietuo me. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, khise kethe tsali chü Tsali khu 278, 278, kehouko mia puo gei ba hau kedieta lietuo. Jisu Khristae u mhi pie nguliekelho Ukepenuopfü rhiu zo. Mhachükelieko pete donu nuoriethou zo. Kekreilamonyü puo geinu teigei rei, kijü rei, mha nguyakezhako mu ngukemoko, ruopfü kekuoko, niepuko, kediko mu kekuoko pete chükeshü la. Puoe mha pete mhodzü rei tuo zo, mu puo geinu mha pete teshü kesa se ba. Puoe themou tsüu zo, süu sü kehou zo. Puoe therieu, kesia nunu penuolie kerieu, puo bu mha peteko nu keriethou chüketuo la. Rhisi tuoyakezha, kerükrietho, kemesatho, Niepuu Jihova. Hieko tsiedo, keze di kenourhei di, nu puo chü pfhe puo chü di kelikelie mhie di, noe Niepuu kehou tsüu zo kecü hauha lekesa la di phraya we. Kehou n gei keba, n die pie, hie chü kesa lieyakecüu sü no zo kecü, Jisu Khrista zo kecü hauha phrakelie mhie hie n tsheya we. Niepuu hie n die nu rei, tsiki nu kepukelie mhie. Noe mha pete mho, noe mha pete sekeba, noe mha pete teshükeba, noe mha pete tsüu zo kecü phralashüya we. N zau bu zapu zayie chükelie süha chücie. Hieko tsiedo Niepuu keze di Niepuu teicie 49 hie kehou bu nu tsikelie, phichüko kelie hauha ze di thie 49th Foundation and Thanksgiving Day hauha hie pemvü do di vorliete. No Niepuu thie hie vorkelie hau nu hie rüsuo liekelie süha chücie. Hie n thezieya we, hie kehou sedelie tsenu, Niepuu thie ketso teicie 49 no hie kehou gei diethokeshü, no hie kehou ngumezhiekeshü, no hie kehou khriekeshü, hakoha le di hie n thezieya we. Niepuu hieko thie keze di Niepuu, hie no vision mhicie hau khapie hie krünuoko mia kro puo tsüshü di hieko bu nu Niepuu evangelistic kehou puo, kevi puo sedetuo, n die gei thakecü mu Dieliekeviu gei thakelie kehoupuo sedetuo di no mhitsie pie hie krünuoko tsükeshü la, hie hako ha rei rükra di n thezie we. Niepuu, hie krünuoko u kevitho se di Niepuu, n lietho chü vorkezhü hako ha rei rükra di hie u kelhou la n thezieya. Niepuu, thie uko mia kekra zo shierei hie krünuoko kehou sedekeshüko, hieko founding parentsko mia kekra zo shierei hie ze ba mote. Derei Niepuu no japie uko mhatho keviko mhorei chüshücie. Niepuu no japie uko kikruko u nuonuo, u nuose nuoyieko rei tsüshücie. U bu thie n geinu theja rükrükezhü rei ngucie. Niepuu hieko krünuoko mia kro puo tsie rei vi shürho di rhei ba zo lo, uko kelhou la n thezieya. No japie u tsüshü di thie Niepuu, uko bu nu rei Niepuu n theja kesa ngu lakelie süha chücie. Niepuu hieko haki ha vor di Niepuu hieko nei ba. Derei Niepuu hie donu hie krünuoko puo hie ze kekhoshü di Niepuu kikrue thenou suokeba tei rei ze kese ba. Niepuu hieko keze tsie kenou rhe di atsa kerhe no kelhou la n thezieya mu uko kikru rei khapie n pele shüya we. Puo kelhou Niepuu zhapuko rükra di hie tsiedo zo shierei n thezie molie kenjü we. Puo hieko ze kekhokeshü, kehou ze kekhokeshü mu ndu kijüu ze kekhokeshü ze di, Niepuu hieko thenou suokeba kikru rei khapie n pele lashüya. Uko bu n geinu kerüli nguliecie mu tsiedo zo shierei Niepuu no japie kikru gei shüshücie. Hieko sizo kemo hie krünuo tsie kesuo kenyü chü di daru kinu u thekie keba atsa krusie zo shierei, a puotsa vi yalie zo shierei khapie n pele shüya. Unie kelhou la rei n thezieya. Unie thie kesuo kenyü chü di unie thekie keba tei hau nu no n kekhrie dzie, n kekuo dzie se vo unie nyü shü di unie bu rei vi shürho laliecie medo liro Niepuu, mu unie thekie keba, unie nuonuoko, unie tsünuoko mhorei no ja shükelie süha chücie. Hieko thie keze di Niepuu, theza pu tei tsolie morei Niepuu hie kehou nu huomia thenou suokezhü ze kese ba, huomia kechükenyü rei chü di Niepuu, u thekie kecü sikecü rei chü ba, no japie u tsüshülie mu u kikruko rei mho khashücie. Niepuu vor tsiedo hieko ze kepekrolie mota zo shierei, u bu u chü ba nu shierei, n theziekelie mu n kekhrie ngukemezhie hauha rei si kesa lakelie chücie. Tsie hieko n za nunu vor kekrotho di, n kemesa ki hau nu vorliete. Niepuu hie mhatho chüketuo pete khapie n pele shüya. Hie bu puotei hauha se di, hie neikewa se puo thela chü hiecie Niepuu. Derei Niepuu hie bu, hie sietsa meho di, no hie gei dietho kezha hako ha rükra di n theziekelie chücie. Hie bu hie mhodzütsa meho di Niepuu, Khrista geinu hie kemerü puo keba hauha rei rükra di hie chü kethepfukelie süha chücie. Mu thie bavüda hau nu rei Niepuu hie bu keze kekrotho kezhü nu thenou ketho se di n rüsuokelie süha rei chücie. Hieko puorhi kekreikreikecü nunu zhapu chüshüketuo pete khapie n pele shüya, huomia khor haki nunu n zhapu chütuo, huomia chazou merei ba, Niepuu mereiko rei chü ba, no japie pete tsüshülie. Mu tsiedo hieko keze di n die se vorshüketuo n kituo, Niepuu, pastor ra chülie khapie n pele shüya, no tsiedo zo shierei, puo geinu zo shierei Niepuu hie mia puopuo kecü rüchü kesa lashücie di hieko pastor rei khapie n pele shüya we. Hie mhatho, hieko tsie n za nunu Niepuu kerüsuo mhatho chü voketuo pete khapie n pele shüya, no therie nunu thela ketso hie donu ba di zayie chüliecie di kethezie khapie n tsüshü, pete khapie n pele shü di Jisu Khrista hie kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Amen. Pete pezie, ba la rei vite. Puotei kevi hau la Kepenuopfü pezie, siro kehou rei pezie, a bu shierei, sidi nieko mhodzü nunu Kepenuopfü kekhrie ca puo kenie shierei puliekevi khakeshüko la. Teicie 1945 September zha 9 nhie a penuolie shie si. A penuokelie sünhie Kepenuopfü keha thesa hau pie se a tsüshü. Sidi a bu thie keha thesa hau puoe se lata mo di vor di, thie ha ketsolie. Puo thie ha ketso a ze vorshükecü a puo a kekhrie putuo liro, pu kekralie lho. Derei, die ca puo kenie shierei, keze di Kepenuopfü kekhrie sikecü rei se kezashünyü tha. Khristamia kehou nunu, kikru nunu sierkecü ze di a nhicu nunu Sunday school nu vota. Hieko Sunday school nu kepetha tsa mota, hieko ketsamia-pfü puo bu hieko pethaya, süsü a tsapfü Khweno. Puoe organ puo selie di, organ sü piano kemhie zhü puo sü selie di, tsali pie se hieko pethaya, sidi tsali pie se hieko petha di, hieko tsali nunu hieko nei se di si vorzhü, pesha kemo nu Nagamia mu Indiamia nie rüvü sierta, sidi phe nu balie zhüta. Süla, hieko ta nha nu vota. Nha nu vo di, nha nu vota mu süsü teicie 1956 mese ki. Teicie kenie zie za nha nu tuo, nha nu rühou tuo, mu süteiu nu shierei, Kepenuopfü u khrie di ngumvümia guli tie nunu shierei u kelashü, sidi u bu süsü khrukhre di vorlie. Kecü kekrie u kelho ngulie mo, derei khie zota mo di la vor di, phe nu lhou lalie. Puotei vi vorkelie ze di la vor di u shüphrüko rei sede la. Sidi si vor di vor, high school nu parkelie teiki vor di Government High School nunu leshüphrü, sidi class 7 nunu leshüphrü sede la. Si vor di vor kehou high school nu keba teiki, leshüphrü keba teiki, vor, Mission Chapel nu uko Tenyimiako vo sünu kehouya, mu sünu u rei mia ze kepekro di si vorzhü. Mission Chapel mu süteiki Tenyimia kehou town nu ba petsa phi. Süla u krünuoko u dzüriemiakoe ker di town nu shierei kehou puo pesie motsuo kecü süsü shülie di, kehou puo pfhü vor. Sidi se vor di vor uko tsie theshü hakia nunu, kehou puo sedetuo di Kohima College sünunu, kehoutuo di süsü sedelie. Mu hau hateiki kho di Mission Chapel nu keba teiki kehou nu, Khristaruko CE kehou rei sedelieta. Sidi sedelieta di, sünunu kehou ba hieko hanu kerkecü ki hieko CE nu, süteiki Zahevolie Mhasie chairman chü ba, a puo vice chü ba, Khringu Vihino tsiedo kesie ziete. Puo secretary chü ba, Zahevolie ker di hieko keze ba di puo pesa kemo nu kehou kekrei puo nu la vota, sidi Khringu Heniatho do puo, keze di, CE meho di si vor. Mu theshü ha mese tuo ki nunu kehou mu Kohima College Hall süsü, ki kewe puota. Süla süsü Saturday zhü vor di ki süsü nu kehoulie, kehoulie liro, Sunday nhie mechü kehou la hall nunu mha sedeshü motsuota. Süla kehou kewa sie deskko pete se pa di veranda nu khashüwa. Sidi veranda nu khashü di benchko se la ler di, sidi kisoa, kishü kemesa di benchko se la ler di, Sunday nhie kehouketuo la süko sü sede lakeshü süko sü chü di, si vorzhü, kekreilamonyü süteiki uko sweeper, chowkidar mha puorei ba mo zo la. Sidi Khristaruko tho kepekro kelieko tho vor süko chü kemesa si ba. Sunday nhie liro thevatie English service kehoulieya, mu English service kehoulieya, mu sünu u Tenyimia zo kemo se kekreiko shierei kekra vor di sünunu keze di English service kehoulieya. English service sünu shierei vor kehou motsuo bikecü süsü balieya. Kekreilamonyü, Sunday English service kehouta liro, Saturday zhü bench se pa di, hall nunu bench se pa di, veranda nu kha bako se la ler di, hall nunu arrange chü la chü molie zhü. Sidi süla shü di süko sü collegeko bu uko class peta laketuo la. Süla college süsü, Sunday school, English service sü tsita liro, sü arrange chü la di süsü sidi merei sidi, sü kemhie di, si vor. Sidi vor di, sidi kehou süteiki si vor. Mu hateiki sidi u krünuoko u züremiako ze di kepekro si vor. Süsie u kehou UBC puothuo, uko thuo keseshü di si kere se vor di, pa di ground nunu kishülie di crusadeko rei kehoukecü va kenie kese shierei sidi crusadeko ze di, crusadeko rei shü, süsie kehouko puorei peseshü sidi, uko si kehoue sidi si vorzhü. Mu a kele nu zo motha, uko English service nu vo di kehou bakecü süko sü kepekro di, vo di uko kehou hall nunu sede di, uko tsiedo Easter Sunday du sunrise service vo cemetery geinu kehouakecü süsü u kehou nunu sedeshü. Sidi kehoue UBC do puo puothuo süsü meho si vor, derei tsiedo sidi keyie pie se kekreiko sü di tsie ketso shierei Easter Sunday du sunrise service süsü shierei kehoulie vorzhü. Sikecü suo di UBC si vorzhü. A liro teicie 1963, February zha 10 nhie Reverend Goto, Pastor Dosama Baptist Church nunu, zie nunu dzülu pfülie, Ura Khonora nunu. Sidi sünunu dzülu pfülie, süsie teicie 1977 ki January zha 27 nhie a kiya shülie, mu Kepenuopfü kepele nu kethashü shüseshü puo pie se a pie a keze kepezashü, a zie seshüshü sidi, a kikru sedelie. Mu sünu Kepenuopfü hienie nuonuo thenumia se mu thepfumia kenie phro pie se hienie tsüshü sidi, kikru sedelie. U mhasi kezhü, u kela kitiekinu shierei mhako pie se u pethakecüko shierei pethalie mo. Derei u ketse pie se Sunday sünu shükecü süsü pie se u zhashü di, si vorzhü, sidi si vor mu uko u nuonuoko pete shierei Sunday school nu sier, sidi sünunu kepethako zie nunu, kepele tsatie chüseshü di, u keseliekecü süko süla, Ukepenuopfü pezie ba, siro kehou rei pezie ba, mu uko kehoupuo shierei kepele nu shüseshü di, u chau nu u ketora, Ukepenuopfü za nunu, u zhapu chütuokecüko la rei Kepenuopfü pezie bawe. Mu süteiki Sunday school nu kepethako rei pezie. U kehou ze di krothoshü di ha vorzhü, mu krothoshü di ha vorzhükecü nu, theja kekra rei ngulie, mu mha kekra nu shierei u hüshü, mu sidi nieko tso mu sü mo shierei nieko ze di kepekro u nei voliezhü, mu haki nu theja kekra rei ngulie we. Bahou shierei vor di thepfuko krotho hauha ze di a nei seliekecü shü, zhapushü di kehou za se mu thepfuko krotho za se di, theshü kekra nu rei volie, mu kehou kekra nu rei vo di, a la zokecüe, theshü kekra nu rei vo mu kehou kekra nu rei vo di, zhapushü mu hau geinunu puo theja ngulie vorzhükecü ko la rei u pezie. Hakemhie di hie kikrue nu teicie 49, hakoha u kehou ze di, a rübei zo monyü a kikru rei kehoupuo shierei vi shürho di sidi keze kepekro di, Ukepenuopfü zhapu rei chü mu sünu puo theja rei ngulie, mu si bakecüko la, kehou rei peziekecü, süko sü se kezashüya. Tsie zo shierei, tsie lhou la voketuoko nu shierei, Ukepenuopfü medo si mo, süla vorketuoko nu shierei Ukepenuopfü u khroshüketuo morei u la morokesuo pete kesepie se u tsüshüketuo, u khawalie lhokecü süsü u kemerü mu u kepele we. Süla a thela nu kecha puo shünyü mu kecha süsü tsali nunu kecha puo shünyü sicü puo lesa süla, tsali yo puo shütuo. Jisu no a la rei sa ba zoliecie, siro n za rei puo mengata lho. ki puo rei a khawa hiecie. A bu kemezhie chü no n nei ta rei, morei nu so bu rei phinyü ta lie rei, Jisu no n mhi pie a thüta hiecie. Kehouki puorei no a khawa hiecie. A kemezhie zo tha sietsütie ki rei, a se kijü rünuo mevi ta lie rei, no n thuo süki rei a ze tuoliecie. Jisu no a bu rei vo n ze lhoucie. Jisu no a bu rei vo n ze lhoucie. Nieko pezie. Tsiedo uko kecha nunyü kropuo ba süla süko se di kezashülie di, uko pete sünunu kecha chüshütuo. Kecha puo liro, ca puo liro, uko kehou nunu mia kropuo suo di u theke ba mu keze di uko va rakra shünyü, Zhabu mu Azuo Jaguetuo, süsie Apfü Vithepfülie, Atsa Krusie mu Apuotsa Viyalie, uko theke ba mu uko la chashütuo. Süsie ca kenieu liro uko kehou nunu thenu suo keba kikru, Apuo Keduolhoulie puotei vote mu puo kimia Ani Keneinguzonuo mu puo nuonuoko la chashünyü, mu Sürünga bau mu puo siezedzürieko la chashünyü. Süsie ca seu liro uko thie 49 Foundation mu Thanksgiving Day mu hau la uko kikru la, kehou kikru la chashünyü. Süsie ca dieu liro uko tsie India nu political partiesko, uko prisa nu Indian god and goddessesko seler di nu prisa nu shüketuo sü le ba, Gandhi picture-u cha di. Sikecü la hau rei thenu kemezhie sekecü puo kekreilamonyü haidi liro uko kitiekinu Indian gods and goddessko imagesko pete u kitiekinu rei vortetuo, u siemedzi si tuoketuo sikecü puo te. Mu süla keze chashünyükecüu liro Supreme Court, Chief Justice mu Supreme Court nu mhachüyakecüko bu Indian Constitution hau se di meti di thalieketuo la sü la chashünyü. Mu a ca die hako la pete sünunu chashütuo we, kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, kethezie khapie n tsüshüya. Hieko bu thie vor di teicie 49 tsikelie hau tsokelie la n pezie we. No hieko bu UBC kehou puo chükecü n medo, mu no n medo kezha hau khapie hie krü, hie pfutsanuoko tsükeshü, hie tsanuoko tsükeshü hau la n pezie we. Niepuu no puo kere kerü peteko nu hieko ze vorshü, hieko kehou khruohi vorkeshüko la n pezie we. Hieko chütsi tso moketako la no ngumezhie di hieko kejo vashücie. Hieko bu hau nunu tuo la voketuoko nu kikemhie di chü la sa vo morosuo shi, no hieko khruohishücie. N mhicie kezha no khapie hieko tsükeshü, hieko bu sü chütsi shülieketuo la no hieko chathashücie. Hieko thachükecü themia, süla nu Niepuu hieko puotei pete nu n se morosuokecü, n mhasi se morosuokecü, n kekhruohi se morokesuo themia, süla no ngumezhie di hie kehou khruohishücie, hie kehou krütako khruohishücie. Sidi hieko bu n medou si di, n kehou bu n medou chütsi tsokelie chücie. Kekhrie Niepuu no hieko vor kehouyakecü hieko kikru hau, nhicu rei khriesarüu zo shierei, phichüu zo shierei, ketsa kechieu zo shierei, hieko bu huoniehuo khriesaliecie, hieko bu huoniehuo rhusaliecie, hieko bu kehou rüguoliecie, mu hieko bu n medo kezhau chülieketuo la no hieko peteko hüpie, hieko bu n lietho-u nu tuo sashülieketuo, no hieko khruohishü, hieko hüshücie. Kekhrie Niepuu, no hieko chükeshü Kepenuopfü, kirapuo suo ba shi no sü si, doctorko sitsi tsolie mo zo shierei no pete sikecü Kepenuopfü no hieko chükeshü la. Mu süla kirapuo n kekhruohi se morosuo ba shi no sü sie. Süla ngumezhie di tsiedo hieko kecha rünyü pie, thie hie kehou nunu suo mezhie di u theke kebako, no uko khruohishücie, Zhabu rei khruohishücie, Apfü Vithepfülie rei khruohishücie, Apfü Jaguetuo zo shierei khruohishücie, Apuotsa Viyalie rei khruohishücie, Atsa Krusie zo shierei khruohishücie. Niepuu hie si tso kemo huomia suo ba liro, hieko kecha rei rünyü pie uko tsüshücie. Di no thie teisozha hau nu, n healing hau se vor di uko tsüshücie. Siro u theke kebako zo shierei no uko khruohishücie, kethepfu khapie uko tsüshücie, kenei khapie uko tsüshücie, kekuo khapie uko tsüshücie, kesorho khapie uko tsüshücie. Mu uko bu thie n theja kesa, n theja kezha ngu lakelie chücie. Niepuu hieko tsie keze di, thenu suo keba kikruko rei khapie n peleshüya. No rübei hieko kidepuo thenu suo ba shi, hieko mhidzü kidepuo pekru ba shi no rübei si tsokecü Kepenuopfü we. Kekreilamonyü no Nuo Jisu Khrista bu hieko la siakecü hau nu, no rei sünu Niepuu hieko nu zie sikecü Kepenuopfü. Mu süla thie teisozha hau nu zo shierei, Niepuu no n nune themia siyakemo nune no khapie hieko tsüshüyakecü, sü khapie thenou suo keba kikruko tsüshücie. A nei kenei ngu zonuo mu puo nuonuoko, siro sürünga bau mu puo siezedzürieko, no uko peteko khruohishücie Niepuu. N nune khapie uko tsüshü, n comfort khapie uko tsüshü, n kekuo khapie uko tsüshü, mu n kenei se la vor di uko tsüshücie. Kekhrie Niepuu, hieko cie keze di India nu cie kerüchü keba, debate chü keba hau rei khapie n peleshüya. Niepuu no Supreme Court Justice, Chief Justice mu puo ze di mhachüyakecüko bu nu zo shierei, hieko constitution nu rügo thalieketuo, mu hieko constitution hau nu compromise chüwa molieketuo la, no uko khruohishücie. Puotou kecü, ketho kecü, ketuca hako se tha di nu hieko seyie hau rei rügoshücie. Ngumezhie di hieko kecha rünyüshücie. Mu tsiedo vorkeba peteko bu nu rei, Niepuu hie kepele nu hieko bu tuosashülieketuo no hieko hüshücie. Hieko lhou kerüza bateya. Hieko lhou pesu mo di lhou bateya. Di Niepuu no süko nu rei hieko pecoshü di, hieko bu nu kepeleu nu tuosashülieketuo, hie kepele ca si tuo di nu thashülieketuo no hieko peteko khruohishücie di, hie Jisu Khrista hie rhakelieu za se di chaya we. Amen. Tsie mha kengu teiu balietuo mu ushersko khorlie vite. Keze di kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, theja pete n kinu vorya, süla hieko kethezie khapie n tsüshüya we. Niepuu tsiedo huomia u prisa se vor di nu kethezie mhatho chüshüzhie. Huomia u lietho-u khapie kethezie mhatho chüshüzhie. Huomia ganya gara se vor di kethezie mhatho chüshüzhie. Huomia u kireiko se vor di, u dzie mhatho se vor di nu kethezie mhatho chüshüzhie. Niepuu, no hieko rüsuo hako liepie n vie chüliecie. Hieko rüsuo hako puorei bu kethevie chüwa hie, morei n mhodzü nu kephouma chüwa hiecie. Di Niepuu hieko rüsuo hako bu nu n mhodzü nu liekelie chücie. Prisa khakeshüko Niepuu huomia kekra khashü ba, huomia tsa kha ba, khashü ba. Di Niepuu no hieko nu meho ba, mu süla hieko bu ketsau zo shierei, kekrau zo shierei, hie nu hie nei sie di khashücie. Hie lietho chükeshüko nu hieko bu panya para mo di, hie lietho chüshülieketuo la, no süko nu rei hieko khruohishücie. Niepuu ganya se vorkecüko la rei kethezie khapie n tsüshüya, no ja phipie uko tsüshücie. Teirei teinie rei puotei ki khapie uko tsüshü di uko bu hanu rei theja ngu sakelie chücie, mu u dzie mhathoko nu rei no jashücie. Huomia u reitho u dzie mhatho se vorkeshüko hako la rei n pezie we. No Niepuu kele kevi khapie uko tsükeshü, u dzie mhatho kevi Niepuu khapie uko tsükeshü hako la n pezie we. No Niepuu u skills hako nu rei ja phi lashücie. Huomia u kirei se vorshü süko la rei kethezie khapie n tsüshüya. Niepuu no thesa thepe kireiko gei vorteliekevi pete no süko rei, süko nunu uko kireiko rei rügoshücie. Mu no japie u kirei mho gei rei shüshücie. Tsiedo n theja hako la kethezie khapie n tsüshüya. N za bu zapuzayie thetshe therhu pfükelie chücie. Khrista za nu chashüya we. Amen. Puotei kevi hauha ngukelie la, Ukepenuopfü tsheya. U UBC kehou la Kepenuopfü tshe kekralie kenjü baya we. Tsie uko kether di ketho die kephrüteiu balietuo. Passage-u liro Johan chapter 21, 15 nu 25 ketso. A sede shütuo mu uko kether di phrüshülietuo me. Puotsü nu thukebau liro, Jisu mu Pitor. Uko mhacükelie sie, Jisu sie Pitor ki, Johan nuou Simon, no hako ki a khrieya mo? Puo sie puo ki, N zo, Niepuu, no a n khrieya cü si ba. Jisu sie puo ki, A kuonuoko va chüliecie, isi. Puo va seu puo ki, Johan nuou Simon, no a khrieya mo? Pitor Jisu va se puo ki, No a khrieya mo? iketa la puo nou suota. Jisu sie puo ki, A kuoko va chüliecie. Puo hau pukeshü puo kedipuo se chü di, Ukepenuopfü za chü kemeyie tie shi cü thakeshü zo. Süsie puo sie puo ki, A siemedziliecie, sishü. Pitor puo ngukeshü ki Jisu se, Niepuu, no themia hau bu kedipuo chüta? Süla pethakelieu siatalie lho ükeshü sü themia donu diekrie pu vota. Sirei Jisu puo se, Siatalie lho zo üdi pu mo, derei a la vorkemochie puo bu ba zoketuo a medo liro, süu n la kedipuo mu, ikeshü zo. Sizomonyü Jisu mha kekrei kekra rei chüsashü, mu süko puo puo di thutuo ro, a lekecü leshüdako la kijü hau puo chü jütatuo. Kepenuopfü bu ja phipie puo die phrükeshüko mho khashükelieu chülie thenyü pete pezie. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se pete kelushü mu zekelie chüliewe. Siro u kehou teicie 49, teicie 49 pralieketa süusü rei ze di, u kenei süusü pie pete petsoshüya mu, Kepenuopfü peziekecü, Kepenuopfü theziekecü süusü rei pu lashüyawe. Uko tsiedo mhatho kemeyie puo ba, Foundation Day teiu nu mhayo puo chükelie süusü puoca nei se. Süla tsiedo hauha chülie nyü di, hieko dojüko chü vor di ready bate, süla süsü chükelie chütuowe. Teicie 49, teicie 49 te. A nhü teicie 90 die pushü ma? Mo 49 shi zo. Teicie 49. Mu teicie 49 te derei kehou puo website ba mokecü, themiako sü ketsotsoya. Bau shierei chazou u zemiako, u kehou dze si nyü di, nieko website duobua idi ketso ro, hieko website ba mo le sisi ro, u dzü kerüchütataya mia liro. Derei uko haki hasü se bi zo morei vi zü la, se mo vorte. Derei teicie 50 tako mo nu uko website-u parlieta moro, kenuo thevie za latalie vi ba, thevie sako rei talie vi ba. Mu themiako süu sürei mengu bakecü la, tsiedo uko kehou website, www.unionbaptistchurch.in, süyo ha dojülieketa la, teicie 49 za nu süsü sedekelie chülie nyü bawe. Mu hanu ngu bate nieko. Uko website hau nunu u kehou dze kezhü to di, u kehou dze kimhie di sedelie shi, u kehou mhitsie kikecü puo shi, uko mharhü kikecü kropuo ba shi, kehou lietho kikecü lietho chüzhüya shi, uko mission dzeko, uko Compassion dze lievi, School of Biblical Foundation lievi, uko tract nu uko lietho dze, siro kehou hanu puotei pete nu chüzhüyakecü lietho dze süko sürei ngulietuo. Siro uko chükezhü lietho süko sü merhi nu shierei, puotei puotei nu merhiko rei pie se kezakecü, sikecü chülietuo ba. Siro dielie morokesuo pete, uko website nunu rei petakeshü, sikecü chülietuo. Mu chazou bau shierei, chazou ketuomia morei vor di, kehouki nu zo vor di kepekrolie reketamiako la shierei, uko tsie online kehou programko petashü bayakecü kemhie, uko website nunu süko sü ngulietuo. Mu service kewe voketa programko shierei khakeshü sikecü chü votuo. Tsieki nu sedeya zolo, süla nieko website-u le pekho se zo morei vi, nieko thie vo di nieko thuo mehoshü rei vi, simple se ba lo. Derei rüli rüli di chü kehie, mu vi kehie mimielieketuo, süsü pele bawe mu hauha la merei keshü staffko la, staffko shierei, tsiu siro uko kehou app develop chükeshü team-u Tabernacle app süsü rei pezie uko website hauha develop chüpie uko tsüshü methuo mo derei uko kevitho-u pie, uko khruohishü kebako la u nei bawe. Peta sa le mozü. O, uko keze jiedashütuo me, sedekelie la. A kecha puo chüshütuo. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko bu thie mhanya mhara hakoha rei se di n zhapu chü kemeyaliekevi chükeshü la n pezie we. Dieliekeviu thiedzü ki rei ta vikuo te, mu bahou shierei technology hakoha la n dieliekeviu rei ta vi mimie zhü we. Hieko thie hieko kehou website sedekelie hauha se di, hieko bu n zhapu chülie, n kediu chü kemeyakelie chüliecie. Hieko thuo hieko khruohikelie rübei zo mo, mia bu rei Niepuu Jihova, hieko website hau nunu n dze silieketuo, n dieliekeviu rei silieketuo, Niepuu, sikecü cha rei khrüshü thienyü. Hieko bu thie, hieko Foundation Day hau nu, mhatho hayo ha rei n za nunu chüliekevi mu sedeliekevi chükeshü hauha la n pezieya we. Hieko keba pete n vie, hieko mhasi pete n vie, hieko thedo kevi bakecü pete n kinu vor, süki raka pete n vie, mu thie hieko chükelie hauha shierei n vie we, khalapie n tsü lashüya. No se di n dzie nu mhanya kevi puo chü di, Niepuu Jihova se n kedi chü kemeyalie, n kehou khruohilie, mu kepelemia khruohi sakokelie chüliecie. Kethezie pie n tsüshü di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chaya we. Amen. Uko kecha kinu shierei se chaliete, mu derei se kepu lashünyü. Ndu Azuo Kerheno puotei voketa uko kehou krü chü se chü vorkecü pfü puo te uko pete puo si. Puotei voketa süsü kehoupuorei rünu mo phre bawe. Kepenuopfü Uko puo la shierei, tsie kechükenyü chükebako la shierei cha vor, Kepenuopfü u ngo se di puo kela ze vor ndu tsoshüwe, mu puo nei ba di, Khrista gei puo nei ba di, puo kepele nu thepfu ba di tuote, mu uko ze ba mote, derei uko khunhie puo la vo kese phrelaketuo süsü le di u nou suo chakhrie u nou nyüyawe. Siro hakiha uko keze kepekro kevor keduo lhoulie zo mu, puorei suo cha se vorte. Mu tsiedo, n zhü uko Guwahati nu puotei vota di tsiedo themo ze vor di mezhü Ura Tsiechara ze cüketa chüte. Puo kinumia kenei ngu zonuo unie, hakiha kepekroya unie nuonuoko pete uko tsüphrü chüya. Nou suo tei hau nu kehou, uko va rükraya mu nieko kecha nu kikru la cha bacie, kekhruonie keba puo ki, thie keba puo ki, ke Ura chütuo zhie süla, süsü la rei cha balie, kehou sie mia kro puo cüketuo süsü rei rhü bawe. Uko teicie 49 hau nu lerkelie hauha la Kepenuopfü za tshe mu puo thezieyawe. Teicie kepra. Uko Sunday kepenuotho zha 28 nyüya. Derei Sunday kepenuotho bi se, uko Foundation Day chülielieya mu thie uko thie teisozha süsü peba bate. Mha kekra nu Kepenuopfü ja shüte. Uko krünuoko sedekeshüko cidi tuo phreta zhie. Mu u kevitho pie sedeshü. Uko bu thie si di, uko mhatho si süko sü rie tsükeba, uko süko sü ngu ba. Derei süsü thiedzü sedeshü di, sedekeshü kehou ikecü rübei zo mo. Thie no mu a kecü, derei u kehou, UBC dze hau nu, uko rei hau pie uko dze chüliete. Mu süsü la Kepenuopfü thezie zhü nhie. We are all part of the narrative of Union Baptist Church. 49 years, derei cierei vor saketuo teicieko nu Jisu Khrista la vor kemochie, uko hau pie uko dze chütuo. Süla u krünuoko sedekeshüko pezie we. Derei thie no mu a kecü, pfhelhau UBC kikecü puo la sede shi kecü pfhelha süsü tupie mu kepele nu chü se chü, puo dieu nu tha di, tha chü se chü di, pfhelha süsü Kepenuopfü la vor kemochie, Jisu Khrista la vor kemochie, uko pfhelha süsü pie di se puo zhapu chü tha morosuokecü tsiedo süsü le bawe. Nie tsiedo vorkecü ki, kethezie pie Niepuu tsükecü, uko teicie kepra chüliekecü kemhie, nie kevitho, nie ganyagara, nie kitsükirei, nie sükiraka, tsiu siro nie thuo, nie khapie kethezie nu Kepenuopfü tsüshükeba süsü a si ba. Niepuu bu japie, uko puo khrie di chükeshü, puo rüsuo nu khakeshü süko sü liekelie chülie thenyü, mu nie mhatho kevi chükeshü, süsü Niepuue ja la pie, nie tsü lashüketuo, hie a kecha mu süsü pele tuowe. Uko chüliekecü kemhie di kehou khakewa sie, ganyagara kitsükirei vorkebako süko sü ze lashütuo. Süla nie pakecü ki uko usherko morokesuoko dodzü ba. Süla nieko thenu seta mo di, chü se chü di, nie thuo, nie morokesuoko piekelie sikecü chücie, hako pete Niepuu zhapu kechü nu uko se, Niepuu zhapu kechü nu selalie bawe. Kehou tsilieketa sie, uko thie kethezie teisozha puo te, kethezie teisozha puo te. Süla uko ketsü kekrieko rei seketuo süsü rei dodzü ba. Ndunu uko zuopfü puotei vokeshü, thenu kesuo tei hau nu, ketsü kekrie sekecü süko sü rei u kerei kecü rei le mu kepu rei zo, mu kikru rei ze kepu zo. Derei kikru rei süko sü pie se chakha chü hie nu kecü, sikecü se kepushü mu uko thie tsiedo kehou khakewa sie, mia kro puo uko la merei shüte, uko ketsü kekrieko rei setuo, süla kehou khakewa sie nie nu seta mo di, pa kehou ki kitie, süsie phie uko ki sie tsatie, ki bu kesa chü pedze ba lo derei ki bu sünu shierei, tuo vokelie chülie. Kenuo kecinyata molieketuo la, nieko pa kerieko, nie dzie metiwa di tuo se ki bu, uko Jubilee Complex Hall nu tuo phieta ro, video mu, par kemenuoko bu par di mi zhü kepenuo haki hako selieketuo la, kekhuta molieketuo la, mi zü se, kesepie ba ho, süla nie chüse chü di morokesuoko chüliecie. A nie mezo ciedo puo zhapu khakeshü süsü rei puoca nei se, mu puo tsali chükeshü süsü rei puoca nei lako. Puo pushüte puo teicie 1945 cie puo penuolie shi. Mu süla nieko thuo nieko uncle chüshü ro puo teicie kicüta shi silietatuo. Derei puo UBC sedekecü nu, sedekecü teiu nu, mission compound nunu kierkecü kro nu puorei, süteiki khriesarü chüse chü di, khriesarü kro ze cürkecü, puo dze süko sürei si salie. A uncle medzi zhü shie, puo teicie 30 bakecü ki UBC hanu kier. Mu sü puo khriesa kevitho teiki, UBC khriesarü takeshü sikecü chüliete. Uko khriesarüko, nieko krütako puo kinu mhasi salie vi ba, khriesarü ministry nu experience ba se zhümia. Mu puo ciedo tsali chükeshü sü puoca neiko kecüu liro a la, a UBC dzeko meho baya. Mu uko UBC 1973 October 28 nhie haki hanu UBC sedekecü kehouki keweu nu, kehou therietho nu, puo zeko ze di special song puo chüshü. Uko record nu süsü baya. Mu thie uko teicie 49 chülakecüu nu, di lakecü tei hanu puo tsali, puo solo zo chülakeshü la, u nei thor mu, puoca nei se n pezie we a nie, süsü rei pie se pu lashüya we. Mha kekra, a message nu ci le mo lo, nieko le balie vi. Mha kekra pu sashünyü ba derei, pu sa mo tatuo. Derei, message nu ze kekhie voketuo, a die u liro hauha we. Kehou, thie, thenou kesuo, kesie kejü, sikecü ze kese ba. Uko sidi teicie 50 nu, nieu sedeta die. Mu a ndu a zuo se nu rei hauha se kezashü. Teicie 50 nieu nyi sedetuo kezhüu nu, kesie vor uko nyükeshü hau huomia, mhalu hau le mu putuo. Derei, Kepenuopfü mha pete sekeba Kepenuopfü. Mu hauha uko la thedzü kukecü, morei uko sedeu vi se moketa, teicie 50 sedeu, sikecü puorei ba mo. Kepenuopfü mha pete kekha se ba. Mu hau nu Kepenuopfü uko bu, thie kehou, uko kepele zhapu, kikecü thapuo nu ba shi, morei kimhie morosuo shi, kecü süha uko remind chü lakeshü, co nieko hau se zhapu chütuo ho, ikecü puo nhie, kecü süsü pele ba. Mu sü kikecü puo ga. Uko kijü hau nu kelhou ki, kemezhiekecü, kere, zie rekecü, kechükenyü, kesiekecü, haikecü ze kese phre zotuo. Derei haikezhü donu shierei, nieko siedze kemerü puo Jisu Khrista geinu ngulieketa süsü se di, puo zhapu chü morosuo ikecü puo nhie. Süsü uko, sü pie uko zhapu chü morosuo nhie. Süla u kekhriemiau ze kekhoketa, thenou suo se. Chü phou kitsashü, kiüdi thenou suo mota. Derei uko süki meyako kecü, süki rei Kepenuopfü kele süki süzie bakecü, uko süsü si morosuo nhie. Mu puo nou le süsü si di, puo kele süsü si di uko, hauha bu, hakoha bu, uko ne ketekewa, uko pie ketsie siekewa, thedzü kukecü süsü pie, uko zekewa chü, uko zekewau monyü. Thie Jisu Khrista geinu, kemerü nyilieketamia chü di, süsü mho sierlie di, uko kemerü süsü pie se zhapu chüzhü morosuo we. Jisu rheila siete, süla nko, puo pelekeliemia kehoupuo shierei, rheilalie petuo zotuo. Uko kemerü süsü we. Mu Jubilee teicie sede kezhü hau nu, uko süsü, u kimhie tuo shi, kehoue shi, shi mu süla a rei shituo sü mote. No mialiu, kemerü süsü batuote mo, uko ketso morosuokecü tei puo we. Kepele sü no n thuo la metsü mecietuo mo, A thuo a la metsü mecie ba zo mo. Sü ketso morosuokecü tei puo we. N nupfu, sikecü thau nu bate mo, ketso morosuo. N kimia, sü metsü bate mo. N nuonuoko, u tha sü metsü bate mo. Uko süko sü le pezha di keze, Jubilee, uko mhodzü vor kezhü Jubilee süsü, sütsatie va vo khie, Kepenuopfü kuoliete. Puo kesia mu kephouma penyüwate. Krus nunu, mu methuoketa mekhru nunu, puo kuoliete we, kuokelie süsü rei n vie pie n vie chüshü, sü pie a vie chüshüte we, uko sü le kesashü khie. U kehou, uko mhicie puo ba. Mu uko mhicie süsü pie se uko chatha chüshüya. Thie teisozha hau nu, puo tei kekreikrei keputuo, de thie teisozha hau nu, sü rei le kesashü morosuo nhie. Uko mhicie kikecü puo ga? UBC mhicie, Khrista nunu keze puo chü, Ukepenuopfü khrie, Ukepenuopfü die khrie, mu Ukepenuopfü themia khrie di kerhei kehou puo chütuo. Uko mhicie süsü we. Uko keze va puo phrüshütuo mo Tenyidie nu. Khrista nunu keze puo chü di, Ukepenuopfü khrie, puo die khrie, mu puo themia khriekecü kerhei kehou puo chütuo. Hauha uko mhicie we. To be a vibrant church in Christ that loves God, loves His word, and loves His people. Kepenuopfü khrie, Kepenuopfü die khrie, Kepenuopfü themia petete. Jisu Khrista sikecümia shierei, sikemomia shierei khrie di, puo dieliekeviu pie mia ki puketuo, süsü themia khriekecü, süsü pu ba. Uko mhicie hauha pie uko chatha zhüya. Teicie hau nu uko, hau pie uko chatha sashü khie. Tsiedo hau nunu dieca puo kepu sashü nyü ba we. Derei uko kepele hauha mvü kemetikecü. Uko mhicie hauha mvü kemetikecü. Uko kepele ca phrakeshü die hau rei keze di phrüshü nyü ba. Apostleko phrakeshü uko creed-u phrakeshü die kepele keze di phrüshütuo me. A kekuotho puo, Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshüu, tsiu puo nuopfüliu Jisu Khrista, u Niepuu peleya. Puo Kemesa Ruopfü nunu nuonei pfülie, rüphusepfü Maria geinu penuolie, Pontia Pilat dzie nunu kemezhielie. Pephi pedu si geinu guwa, siata, mu khruwa, puo zha se nhie kesia nunu sierlie. Puo teigei khote, sidi kekuotho Kepenuopfü u Puo zatsa bate. Sünunu puo kerheiko mu kesiako ketsotuo la tsurketuo a peleya. Uko kepele hauha we. Uko kepele hauha we. Thie kepele süsü phra kesa lakecü, süsü le kesa lakecü, tei kemeyie puo kecü a süsü pele tha we. Hauha ze di tsiedo, Kepenuopfü teisozha hau, teicie 49 lieketa hauha ze di, Kepenuopfü kikecü puo uko ki pu ba thenyü sie ga. A rei sü a thuo a ketso se, tsiedo diepu ketuo hauha dojü chükezhüu nu, ketsokecüu nu, u thuo ketsokecüu nu, phrükeshü Johan 21 nu, Jisue Pitor ketsokecü süsü nhie. No a khrieya mo? No a khrieya mo, do you love me? Ketsokecü hauha meyie sekecü puo. Ketsokecü hauha no mu a kecü avu sü kela phre morosuokecü, kecü puo te. Kekreilamonyü Khrista khriekecü, Khrista khriekecü süha u kepeleu nu mecotho-u. Khristamia kepele nu mecotho-u sü Khrista khriekecü. Puo themiako puo khriekecü. Mu puo khriekecü sü pie u kepele ze kekhie di pukeshü Ketholeshü nu süsü ngulie. Ketholeshü keweu nu Israelmia Judamiako phrashüyakecü, Pulakeshü 6:4-5 nu, uko Shama sü phrüya di. Teisonhie süsü puya shi. Rünyüshücie Israel Jihova. Jihova sü Niepuu zo. Niepuu puo zo, the Lord is one. Sidi, love the Lord your God with your heart, with your soul, and with your strength. Nie melou pete se, nie nou pete se, nie kekuo pete se, nie Kepenuopfü Jihova khrieliecie. Ketholeshü keweu nu shierei, sü pie mecotho chü di vorkecü ngulie. Ketholeshü kesau nu par tsemetha, Khrista khriekecü süha, se vor di, u kelakelie, kepele la nu kelaliekecü süsü chünie ha. Chükho kekreilie kenjükecü rhi, puo nunu ngulie. Romiako 8:28 nu uko phrüya di. Ukepenuopfü khrieyakezhako, puo mharhü la kiekelieko la zo we, kehoupuo chü shierei u dze kevi la phre zokecü we si bate. Kehoupuo chü zo shierei u dze kevi lakecü we si bate. Suomia pu ba, Ukepenuopfü khrieyakezhako. Isi die, Ukepenuopfü khrieyakezhako. We know that in all things God works together for the good of those who love him. Puo khrieyakecüko shükro puo ga, puo pelelieketamia te. Mu süko süla we, mha pete u la vi zokecü. Paul-e Korinthko ki thukeshü leshüu nu, puo leshü kerieu nu, thuthe 2 khuso 9 nu rei haikecü ngulie. U mhie pie nguliekemo, mu u nie pie rünyüliekemo, morei themia melou nu siliekemo, Ukepenuopfü sikecüko puo khrieyakezhako la kese pie tuote. Puo khrieyakezhako la, teigei kese pie baketa, teigei supuo la ga, puo khrieyakezhako la, puo khrieyakezhako shükro puo ga, puo pelelieketako Khristamia pu ba die. Korinthia kerieu 8:3 nu rei hakemhie kecü ngulie. Kehoupuorei Ukepenuopfü khrieyakezhau puo bu puo silieya. Kepenuopfü khrieyakezhamia, Kepenuopfü puo bu, kepeleu bu puo silieya shie. But the man who loves God is known by God. Kepenuopfü puo silieya, Kepenuopfü khrieyakezhamia. Süsürei, Kepenuopfü ze kepenuo sekecü. Kepenuopfü sikelie nunu puo khriekeshüu nu Kepenuopfü rei puo silieya, u bu Kepenuopfü si salieyakecü. Sünie ha kepero sekecü ngulie die. Korinthia kerieu 16:22 nu shierei hau ngulie. Kehoupuorei Niepuu khrieyakemo, puo bu rüsekepfü chücie. Die rüsekecü puo te. Khrista khrieyakemomia, Khrista khrieya mo liro, rüse kepfümia takecü. Süsürei die kemesi se puo te. Puo ca nu sü Khrista khrieya liro, puo theja, puo kekhrieu, u gei baya mu sü, süsü lelie vi die. Jakob 1:12 nu rei hauha ngulie. Blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised for those who love him. Puo khriekecümia, kemezhiekelie, kemezhiekecü teiu nu hiekeliemia. Süko sü bu, puo süko sü bu thalieya. Mu puo khrieyakezha hakoha bu la kedi tsüre kesepie keba. Kedi tsüre pie uko tsüshüketuo. Puo khrieyakezhamia la. Khrista khriekecü. Jakob 2:5 nu shierei hauha ngulie. A khrieko, rünyüliecie. Ukepenuopfü kijü nunu mha kejüko kedapie uko bu kepeletsa mha kenyimia. Mu puo khrieyakezhako la phrapie kezhü kedi rüviu kayiemia chülieta mo me. Kepenuopfü khrieyakezhamia, those who love Jesus Christ are heirs to his kingdom. Kepenuopfü kediu nu kayiemia, sü pie u vie chülieketa. Suomia ya, Khrista khrieyakecümia. Mu Khrista khrieyakecümia, puo pelelieketamia te we. Süla sü, puo pelekeliemia suomia ga, pukeba hauha Khrista khriekecümia suomia ta ga, puo pelekeliemia petete. No Jisu pelelieta liro, no Jisu pelelieta liro, no Khrista khrieyakecümia puo te. Puo n kekhrieu, mu no puo kekhrieu, sünie kekrei za die. No Khrista pelelieta liro, no Khrista khrieyakecü mia puo te. No n kepelepie Jisu Khrista gei shükelie nhie nu sede di, mhapuo n kelhou nu krei tuote, no n thuo süsü zhapu chülie vi. No Khrista pelekelie nhie, no Khrista pelekelie nhie, no puo khriekecü, kekhrie, puo rhei kreizhü puo, no n geinu n thuo n sü baketa no süsü si ba. Derei kekhrie sü ba silieya me? Khrista khrie si balieya me? Si zolie motayakecü, no mu a süsü si ba. Khrista khriekecü süsü kekho kekie chütaya die. Lakipuo u nei seshü, de lakipuo u dzüku sekecü, sikecü tei nyiya die. Lakipuo u penuo tei keba kemhie, derei lakipuo we puo ze kepetseta. Puo u penuo ba zo, derei we u thuo Khrista ze di kepetseketa. Kekho kekie, kepa kele, fluctuate chükecü, sikecü chütaya die. Süsü la kimhie morosuo ga? U kelakelie pie a vie chüliete, kelakelie pie n vie chülietalie vi. No Khrista khrieyakecü süsü pu balie vi, si balie vi. Derei kepa kele chütaya, süla kimhie morosuo ga? Morokesuo liro, no n Khrista kekhrie sü thekie morosuokecü. Kekhrie sü nurture chü morosuokecü. Kekhrie sü cultivate chü morosuokecü. U Kemesa Ruopfü pie n tsüshüwaketa, no puo pelekelie nhie, puo puo meho ru pie n gei vülieketa, süsü metsü zo. Derei süsü bu, puo thou chüshüketuoe, no Ruopfü ze di kenou si mu kenou lie morosuokecü. Ruopfü ze di agree chü morosuokecü. No n thuo n kelhou pie Ruopfü mhathou ze align chü morosuokecü. No süsü n gei ba, a gei ba. Mu sikecü nunu, Khrista khriekecü hauha bu memikelie. No sikeshü nunu, Khrista kekhrieu n kitsatie nu Khrista khriekecü thekie pie, meza pie, puo bu rüchükelie süsü chü morosuokecü leshüke. Kimhie di chütuo ga süha? Haikecü rei puote. Hai di vor kengukeshü. Sunday du kepelemia krotho ze di kehoukelie. Haikecü nunu we Khrista kekhrieu nurture chü ba. Zhapu tsaliko rünyükeshü, zhapu dieko rünyükeshü, ketholeshü keze kether di phrükeshü, engage chükeshü, puoca nyi thor hakoha. Nunyü lu hau pie se pushü di, nunyü sü pie keze di, kecha chü di, keze u le. Amen ikelie. Hako pete kekhrie sü nurture chülieya. Hako nunu kekhrie süsü nurture chülieyakecü leshücie. Kepenuopfü die phrükecü nu. Sünunu kekhrie hauha nurture chülieya. Kiüdi ga, kekreilamonyü puo die phrükeshü nunu Jisu Khrista shie shi sü si pevi miemielie, si pevi miemieliekecü la. Mu puo si pevi miemie mu, puo khrie nyü miemie. Puo keleu si miemie mu, puo khrie nyü miemie. Puo medou si mu, siko mu, puo khrie nyü miemie. Mu puo die phrükeshü nunu, puo kikecü puo puo neiya shi, puo kikecü puo puo neiya mo shi. Süko si di, puo khrietuo, puo nei chütuo, thehie chükecü. We sünunu, u thuo, u thekelieyakecü. We Khrista kekhrieu meza, mu meza pie puo bu memielieyakecü süsü leshücie. Niepuu rüsuokecü nunu, u thuo u rübei Kepenuopfü rüsuokecü rei pu ba. Kitiekinu lievi, rüve rüvü chütuokecü ki lievi, no cü n nie nu, n zie nu mha chütuokecü ki rei lievi, sizikecü nu shierei, kemo nu shierei, no Kepenuopfü rüsuolie vi die. Mu haidi keze krotho, krodi keze Niepuu rüsuokecü. Morei zanuo krotho, krotseko nu, morei n thuo krotho kekrei ze kepekroya liro, kepele krotho süko nunu, we Khrista khriekecü hauha meza, thekie, hükecü, thekie rorei kelie sikecü chüya die. Mia puo pukecü, you are who you hang out with the most. You are who you hang out with the most. No supuo ze, sukro puo ze kepekro pekraya shi, no süko mhieya. Si ba. Süu se Khrista kekhrieu, kepelemia Khrista khriekecüu ze kekhie di leshütuo liro, a süu mha puo ba, süu meyie se. Kekreilamonyü a suomia ze kepekro pekra shi, a zho a rüli, a kele kemedo, a pfhe a die, tsiedo sü u meleko rei te, u dodzüko rei te. Huoniehuo mhietakecü, huoniehuo dorielietakecü, uko si ba. Khriesarümia rübei mo, nhicumia rübei mo, phichümia rei siya zo. Huoniehuo hüyakecü la. Süla kepele nu rei sümhie tuonie. Khrista khriekecü nu shierei sümhie tuonie. No Khrista khriekecümia ze di kepekroya liro, Khrista khrieyakecü kekhrie süha, zho, nature, habit, süha no zirei menuo rei mekalietatuo zotuo. So the next question is, no kikecü kro ze kepekro pekraya ga? N kro n zomia. No kikemhiekecü themia, kikemhiekecü krotho ze n zemiako sukro puo ga? Hauha khriesarüko la rübei mote. Mia phichüko ro pete, a nuo puate, a nuopfü puate di le balie vi nko krünuoko derei. Mia krünuoko rei sa zo. Pete, UBC nu vorliekecü pete. Teicie 90 nunu, kedi teicie kenie kese Sunday school nu vor bakecüko. Suomia ze kepekroya ga? Mu sü Khrista kekhrieu nu, Khrista khriekecüu nu, no sü n kromia kekhrieu se di Khristamia khrielie ba mo mo ga? Uko answer kekrei se lalie vite. A krotho nu kepelemia mia die pengou vi se baya. A zemia sikecü baya mu, süko sü a khruohi thorlieya. Kecha nu rei, kepele kitsa shierei, Kepenuopfü die nu shierei, u kevü u kebukecü, mha ketsokecüko nu shierei, sikecümia ba setuo. Huomia la liro, a zemia ba sete mia puorei kepele nu motuo. Sikecü rei balie vi. Sikecü rei balie vi. Derei thie ketso ba keba hauha meyie sete. Meyie sete. U krotho, u circle of friends, puo circle kekrei phrephre baya zo. Süko mha puorei kekrü mo. U zemia huomia vi selie vi, huomia vi se zo molie vi. Huomia Khrista khrüprei mu kepele nu chü se chü kemerielie vi. Krotho kro puo nu liro, sü liro number 10 nu bate. Khrista khrie nanyü kepele kitsa liro, uko la morokesuo kerieko ro puoca krei sikecü lie vi. Mha mo, u krotho, u kromia sikecü, kehoupuorei ze u kromia chülie vi. Derei tsiedo ketso pesu sa nyü kebau liro, n krotho nu, a krotho nu, a bu Khrista khrie sakuolieyakecü zho, a krotho nunu ngulie baya mo mo ga? Kekreilamonyü a suomia ze kepekroya shi, a süko mhieyakecü la. No süko mhieyakecü la. Süsü ketsoshüke. Filipiko 1:9 nu, Paul-e thupie Filipiko tsükecü, nieko kekhrieu bu kra mimialieketuo la, idi puoe uko la cha. Nieko kekhrieu bu kra mimialieketuo la, puoca Khrista khriekecüu bu kra mimialieketuo la. Nieko bu puo si salieketuo la, nieko bu sü salieketuo la. Nieko bu mha kikecü puo mesa mu mesa mo shi, sü si kho kekreilieketuo la. A kecha hauha, huoniehuo la cha morosuo zo kecha hauha se di. Filipi 1:9. Filipi 1:9. And this is my prayer, that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight, so that you may discern what is best and may be pure and blameless until the day of Christ. Kecha hauha, very powerful. Uko se huoniehuo la cha khe. Huoniehuo la cha khe. Hauha se di u kikru la cha khe. Hauha se di u kehou la cha khe. Supuonie kevitho-u mengu mokecü ba. Mia pete kevitho-u menguya di. Supuonie mesa mu pejolie kenjükecü kelhou. Süsü mengu mo zhü ba, pete mengu. Jisu Khrista la vorkemochie dietho thalieketuo mengu pete gei ba. Paul-e sü pu bate. Nieko bu mu sü kemhie di chülietuo ga, nieko kekhrieu bu kra miemielie. Nieko kekhrieu bu kra miemielieketuo la. Kekhrie sü huoniehuo khriekecü pu ba mo, Khrista khriekecü pu ba. Khrista khriekecü pu ba we. Mha hakoha a nhü pukeshü, se morokesuo, uthuo u Khrista kekhrieu thekie, süsü bu memielieketuo la, chü morokesuo, mha kekra ba, a mhaca kroyo puorei pukecü zo. Derei süko sü sa mo liro, mekutaya. Themia mekutaya. Hadzürei kepuwate. A krotho kepele krotho puorei medzi morei mha puorei mo. A bu a Kepenuopfü hienie donu puotou ba zhü siesü. Mia kekra süsü baya. Uko cie online hadi petashü ba. Mia kro puo online nunu uko meho ba, a süko pejo zhü nu, nieko pejo zhü nu pu tha mo le kekrüwa kitiekinu keze kehoukebako. Derei thie, hakoha shierei u khruohi selieta zo. Derei uko menuo mo liro, kehou, fellowship, Koinonia, TV meho di, Koinonia balieya mo. Mobile phone nu meho di, Koinonia-u balieya mo. Morosuo biketa ki, molie kenjüta ro, uko Covid teiu nu sede morosuo di sede shüdie. Sikecü la nunu uko hako khashü ba. Huomia u kechükenyü zhü nu zhü di mia ze kehoulie kenjüketa. Süko sü ba. Mha ngu mota. Derei mha pfhesilie ba. Mu süko sü uko messageko, uko tsaliko rünyü di theja ngulie ba. Rüve rüvü chütuo. Vo di kepelemia krotho kirapuo ba shi si moketa thechü kro puo nunu rei uko ze kehoukecü rei ba. Derei my point is, hakoha se morosuo. Derei fellowship Koinonia ho mo. Huomia liro, kinu ba di chü se chü di, Niepuu rüsuolie zhü, kidepuorei kethego shi. Kianu kethego mota, kinu u rübei ba di, si ba zhü. Derei thego sü kreite. Sü puorhi kreikecü, refreshment puo te. Haidi vor di, a dzü pu sate die. Huoniehuo ngushü, huoniehuo rei thengushü, kebieshü, kecie tesüshü. Haki hako shierkecüko si mia meleko ngushü. Mia rükhukecü pfhe puo lievi, ndie, rüthiekecü pfhe puo lievi. Keze mechü kecha chüshü, hako it's so, so organic. Fellowship-e haikecü nunu puo ca nyielieyakecü la. Mu süla, we mha hakoha se mo liro, mekutaya, miu mhetaya. Mi phu nu mi chükecü example-u, sü seyate thitsü. CD kengupie mi chüshü ro, mi tu belieya. Mi tu kebau nu CD puo chüta liro, süha keze di, tu keba, mi tu mhie di tu si balie kenjü. Puo rübei ketau we, zirei menuo rei mheta petuo zotuo. Kepele kelhou rei sümia tuo zo. U zü bu nu ba di Niepuu rüsuolie zhü, kethego thorlie, süro si puo puo rübei ba zotuo. Si votatuo. Sita petuo zotuo, kekreilamonyü Khrista krotho we, Khrista kehou we, mu krotho we, süsü mokecü la, hakoha se morosuo. Kepele phiha pikeshüu nu. Kepele phiha pikeshüu nu, u nei sekecü, Khrista khriekecü, kepele kelhou nu lerlie mu süsü batuo zo. Derei süsü se ba di sü mekumia votayakecü kepushie pushierei, uko kelhou nu si ba. Derei sü meyie sekecü la ciedo sü kepu la la thawe. Mekutaya, mekutaya. Süla uko Khrista khriekecü süha thekie mu rorie, thekie rorie morosuo. Pitor-e, uko mhie tuokecü, mia puokecü uko pedze phrüshü liro silietuo. Jisu puo kielie, puoe Jisu siedzemia puo chülie. Kho ketemia, kho te si sekecü puo. Derei puo kiekeshü ki, a siemedziliecie di, Jisu puo kiekeshü ki, puorei, puo lhitho pete khawa. Puo mhatho, kho kete mhatho süsürei khawa di, sie Jisu siemedzite die. Mu Jisu siemedzikelieu nu, puo mha kekra puo nu mokecü tei ngulie. Diepu mha mhayakecü mia puo kecüko Pitor dze siwe. Puoe puo nu mokecü, puo nu mehükecü, kekreiko ki rei puo nu sekokecü, sikecü mia puo. Derei puo Khrista khriekecüu nu, puo kethekere moto, lekebau pu pukecü, puo keneiu shierei, puo Khrista Jisu siedzi chükecüu nu, puo kru moketau shierei, puo Niepuu ki pu bo kecü, uko sikecü mia puo kezhüko ketholeshü nu puo dze ngulie die. Puo nou ketho se Jisu Khrista siedzi chü zo. Puo nou ketho se. Jisu puo siedziko ze di, tsiekevo nyi di uko ki peso geinu, Jisue Niepuu kerükratsa kese keshü nu. Sü tsükelie sie, Jisue pecha moro puo Calvary geinu sieketuo. Puo kelhou khashüketuo sü pie puo pethakelieko ki pushü. Cha khrie mo, Pitor kikecü puo cha sielie di, kekreimia thuo n khawa zorei, a mha kipuo nu rei n khawalie lho. Mu puoe puo nou ketho se pu mecie zo süwa. Puoe sitatuo, Jisue sitatuo kecü pushü. Nieko a meliewatuo sikecü pu cha khrie mo. Peteko, mu sükeu chü rei puo ze kekreiko rei tha di pu a mecie. Everyone, if everyone isi, supuo ta everyone, puo zeko pu ba mecie. Mia peteko n khawa zorei, a mha kipuo nu rei n khawalie lho. Jisue sie puo ki, vüdzü khukeshü mhodzü, no va se a melietuo le, Pitor, idi puo ki pu. Pitor kikecü puo pu a Mathi 26:35 nu. Siatatuo zo shierei, kesia tie nu phie zotuo shierei, a mha kipuo nu rei n meliewa lho. Sidi. Pu pezha sete. Big talk. Ketho tuo nu we. Big talk te. Kekreilamonyü uko Pitor kimhie vote shi, puo dzeu si bakecü la. Teisozha huoyo sie. Phichükezhau, kitie zha nu. Theva. Mia Jisu teze vor di phichükezhau kinunu puo nie kecütuo di puo te vorkelie zhü. Mia kitie the ba. Pitor rei vor di mia ze di mi pegu bakecü ngulie die. Mu sü teiu nu, miapfü puo, kediemiapfü puo, mu mia kekreiko shierei, puo silie di, no rei Galil nu, themia ho medzituoyakecü puo die. Sikecü pu die. No Jisu sie medziya die. No rei puo sie pietuoya die. Idi puo ketsokeshü, va se, puo ketsokeshü ki Pitor-e va se. N nuo suo pu bata. A mha kipuo nu rei n khawa lho, kesia tie nu phie zo shierei, a n khawa lho, iba di sie. Nuo suo pu bata, a themia sü si mo. Siketa themiau te, Pitor liro. A themia sü si mo. Iketa themiau te. A themia sü si mo. A themia hauha si mo. Va kenie puo süsü pukecü ngulietuo. Kita puo kekhrieu, Khrista khriekecü, meku mia tuote, meku te tuota meciete. Mu hau pukeshüu sie, kehou chü rei puo Khrista khriekecü, meku tewata meciete. Supuo a themia hauha, Jisu thuo kedakelie, puo siedzemia puo. Jisu puo khrietho, uko mia 12ko donu, nie se pie puo kepenuotho chülie. Pitor, Jakob mu Johan. Pitor rei sa. Inner circle. Uko kenulie di, mha kro puo kepu pedi salie kekreiko ki rei. Sikecü kro nu, kebau, nuo suo di puata. A themia hau si mo. Izota zü. With a straight face. Sizolie zü. Kita. Puo kekhrieu meku vote die. Puo kekhrieu meku zo vo shi di, hauha sie kenuotsa kita puo la se, kho keteu nu vote. A vo kho teta zhie ho di, puo zeko ki shi di, kho tete die. Derei kho puorei telie mote puo. Thedze sünunu uko tsiedo phrü bakecü par ba. Kekhrie meku voketa nu hai votaya. Derei Jisue Pitor sidi puo khawa mo. Puo se mhodzü site. Derei Jisu rheila siekelie sie, puoe Pitor sie pie tuo zo. Pitor kekhrieu mekute. Derei Khrista Pitor kekhrieu mekuta mo. Uko rei sümhie tuo zo. Khrista u kekhrie süsü mekuta mo, puo kitsa tie nu mekuta mo zo. Puo kitsa tie nu mhapuorei tha chüta mo zo. U kitsa tie nu Pitor kemhie di, u kitsa tie nu Khrista kekhrieu mekutaya. Süla kekho kekie chükecü sünu partaya die. Jisu Pitor sie pie di, Puo rheilakelie sie, uko chapter 21 phrükeshüu nu liro, Jisu rheilakelie sie, puo pethakelieko pengukeshü dze puote. Mu teiu nu, ha mhodzü zhü, Pitor, pa di khote ngulie mote. Jisue vor di, uko bu, uko thesuo sie baketa, puo ngu di nu, uko bu la vo lalie di, dzü kezha nu la phi di, uko jal kelhou lashünu kecü süsü pu die. Kelhou süru telie, khokrie puo di 53 tekelie dzeu te ho liro. Sü tesü parlie tse, Jisue uko tekelie sünunu khokru puo rieshü. Khisete ho liro. Sidi khorie pie uko tsüshü di, uko keze uko breakfast, khise ca hieu te, uko sü kriekeba teiu nu. Jisue Pitor siepietuo, Jisue puo khawa mo. Sidi keze, uko khorie tsükeba teiu nu puoe Pitor meho di, Pitor, no hako ki a khrieya mo. Hako pete ki a khrieya mo, isidi. Do you love me? Simon, son of John, do you love me more than this? No a khrieya mo kecü uko kekhrie dieu se. Jisue Greekmia die nu kekhrie puoca kekreikecü baya. Jisue Pitor ki, Do you agape me? No a khrieya mo. No n nou ketho pie se a khrie ba mo. Unconditional kekhrie. Self-sacrificial agape liro, self-sacrificing kekhrieu te, self-sacrificial kekhrieu te. U thuo u za zhü le mo di, kekreiu khriekecü la süko sü pete khawa di themia hau khriekeshü. No kekhrie sü pie a khrie ba mo. Jisue sü pie puo ketso. Do you love me more than these? Mha hako pete isi, kikecü dieu pu bata. Hako kecü, kiu pu bata. Mhaca kenie nu lelie vi. Puo liro, puo sie, puo zemiako. Uko siedzi keze Jisu Khrista siedzi chüketuoko, süki a tha phre. Jisue keu chü rei süko sü tha di nu, hako pete ki a khrieya mo. Jisu sü kituo la sü pu shi. N nhü nko kepushüdi. Mha kipuo nu rei n khawalie lho, pete n khawa zo shierei, a n khawalie lho di pukeshüu te. Jisue sü rükra mota mo die. Jisue sü se la vor di hau incident hau nu Pitor bu rükra lakeshü. No n sü pu zhü rükra ba zo mo, puoe sü pu mo sidi puo rüchü mo. Derei Jisue kikecü puo hako pete ki. No phrakeshü sü mhie di no a khrie ba zo mo. Süla, these are the disciples. Or it could also mean, puoe la se kho kete mhatho nu la vote, pesie vota zhie puo. Kho kete mhatho nu vote, uko jalko, jal te, nu khoko tesü se parlie di, kehou chü rei jal kepenuo ki, nhanya jizi vü ba mecie. Kho kete rünieko, kehou chü rei uko khiki ba mecie, Jisue, no hako pete ki, a khrieya mo. Kho kete, kho tenyü kecü, n zie nu ketuo. Kho tenyü, kho kete rünie n equipments hako pete ki rei a khrieya mo. Jisue sü ketso ba die. Pitor-e kimhie di puo kela ga. Pitor-e puo kelakecü, U Niepuu, a n khrieyakecü no si ba. Yes, Lord, you know that I love you. Yes, Lord. That's a very, very significant statement. U Niepuu, U Niepuu, puoca nu, puoe puo khrie ba zo zhü mo sü. Puoca nu, a rei Jisu, a rei n pele zhümia puo le. A rei n pie a kelakelieu chülie di kepelemia puo chüliete le. So, yes, Lord, U Niepuu. No a n khrieyakecü si ba. Pitor-e Greekmia die nu kekhrie dieca kekrei puo nunu Jisu die kelate. Jisue do you agape me? Idi ketsokecü ki Pitor-e puo kela di, Yes, Lord, I phileo you. Puoca, U Niepuu, a ngupie a nei se le. Site. I like you. I care about you. Sürei kekhrie puo ze ndie. Mu Greekmia die nu kekhrie süko sü kho kekrei di seya. I phileo you. Jisu Khrista pelelieketamia, Khrista kekhriemia te a nu pukeshü kemhie. Pitor rei Jisu Khrista pele mu puo siedzi chüliete mu puoe Khrista khrieyakecümia puo ta zo. Derei puo kekhrieu nu mha puo puotou motuo. Jisue puo ketsokeshü ki, Jisu ketsokebau kela mo di, Peter, do you agape me? No n thuo n za zo n thuo n pie kerieu chü mo di, kekhrie ketho, unconditional kekhrie sü pie a khrie ba mo? Pitor-e, a ngua nei thor le. I like you. I care for you. Sounds very good. Derei Jisue sü ketso ba mote die. Jisue süla ketso lakecü kenieu. The same question. So, Jisu, puoe sishü tse, Pitor puo kelashü tse, no a kuoko va chüliecie. A kuoko va chüliecie. Jisue puo ketso la di, no Simon nuou Johan, no a khrie kethoya mo? Do you truly agape me? Second time. Pitor-e sü die kela di, Yes, Lord. I phileo you. I phileo you. I like you. I care about you. Süsie seu ketso la di Jisue, va seu. Pitor, no a khrieya mo? Jisue Pitor si ba. Jisue Pitor puo khrie ketho ba mokecü sü a mhapuorei mo le ikecü nu ba mo. Siliro o, sikecü nu ba mo. Derei Jisue Pitor khrie kethokecü, mu puo bu mhale tuolie, puo bu puo kekhrie ketho pie, puo kepethau, puo Niepuu khrie ba moketa sü kekrü puo tuo mo. Süha puo thüpie, puo chathapie, keka nu votaketuo puoe süu sü si di khashü mo di, Peter, Simon, son of John, do you phileo me? Agapeu ketso mote puo va seu va liro. Do you agape me? Sü ketso mo di, Simon, son of John. Johan nuou Simon, no a ngupie n nei kethoya mo? Do you phileo me? Puo thuo puo chü kerünuo pie, puo thuo puo ze, puo thuo puo khapie, Pitor kira puo ba shi hanu phirlie mo kebau nu, puo thuo puo khapie Pitor kethau nu khashülie di, Pitor, no a phileo ya ketho mo? No a ngupie n neiya ketho mo? Jisue, do you even love me? Tsü ketso bate shie. Hau ketsokecü ki, a ngupie a neiya no si ba. A ngupie a nei seya no si ba, Niepuu, u no si ba. Jisue ketsokecü seu, do you even love me? No a ngupie n neiyakecü sü, no a ngupie n neiya ketho zo me? Kepenuopfü mhodzü talie kenjü. Kepenuopfü a nu kekhrie kikecü kekhrie puo se puo khrie ba shi. A sü mhapuorei chü di talie kenjü. Pitor rei talie mo zo. Kiüdi ga, mu hau Jisue puo corner chükecü mhie te. Derei puo kejo pfhüpie puo bu silieketuo la, puo corner chü zo mote. Pitor khriekecü la. Pitor khriekecü la. Puo bu chau va jowa molieketuo la. Puo bu puo thuo puo sea molieketuo la. Jisue Kepenuopfü nuou, puoe Pitor ki mezhü pualie vi zo a n si ba le. Puo sikecü sidi pualie vi ze, derei simia. Puoe puo si tuo ba. Derei ketsokecü nu, Pitor bu puo thuo puo silieketuo la. Pitor bu puo thuo puo ketsoshü di, sü kelashüketuo la. Jisue ketsokecü hako pie Pitor ketso. Ketsokecü hako tsiedo, Jisue n ketso ba mu, a ketso ba we. Do you agape me? Do you agape me above all these things? Hako pete ki rei no a khrieya mo? Jisu sü n ketso ba mu, a ketso rei sa ba we. Hako pete, n kehou, teicie 49 lieketa kehou ha ki rei, n kikru ki rei, n kikru va chü morosuo di no n kekuo pete, n kevitho pie sükiraka pfhükezhü, n kikru ca pfhükezhü, u ki rei, n nuopfü ki rei, n kimia ki rei, Jisu khriekuoya mo. N nuonuoko ki rei Jisu khriekuo mo. Mia krünuoko ke, mia kekra thie u nuonuo sü u rhuote idol. We idolize our kids. We do everything. U nuonuo la mha pete chüpie u tsütuo. U thuo ba mota zo shierei mha puorei mo. A chülie mota zo shierei, hienie chülie mota zo shierei, hienie nuonuoko bu we mha pete becomes idol. N nuonuoko ki rei Jisu khriekuoya mo. Jisue sü ketso ba. N mhatho, n tha, n ka mu n position ki rei Jisu khriekuoya mo. Liethomia shierei sümhie tuo zo. N lietho, n ministry ki rei Jisu khriekuoya mo. Tsiedo kimhie di Jisu kelata? Jisu a ngu a nei thor le. I like you. I care about you. We süsü pu di Jisu selie vi nhie di puo se batalie vi, puoe ngu tuo ba. That is why he is asking the third question to us. Do you even love me? Kepelemiako, puo sü a ketso ba, do you even love me? Mo chazou zo ga? Thenu pie Jisu khrie ketho ba mo ga? Jisue Pitor ketsokezhü, do you, puoe sidi a kuonuoko va chüshücie. A kuoko va chüshücie, a kuoko thekie chücie kecü pie pu si di. Jisue puo ki, no tekuonuoko khrieya mo ga? Idi ketso mo die. No a kuoko khrieya mo mo ga? Jisue sü ketso mo. Puoe, no a khrieya mo mo ga? Sü ketso die. Di ketsokecü süla, a mhatho khrieya mo mo ga? Jisu sü ketso, a ketso mo. A pastor lietho khrieya mo mo ga? Sü ketso mo. Jisu a ki UBC nu vor kehouliyakecüko khrieya mo mo ga? Tsiedo sü ketso mo te. Sümhie tuo di n ki, tsieki nu pukeshü kemhie, no süko khrieya mo mo ga? N mhatho khrieya mbe, n kimia khrieya mbe, n nuonuo khrieya mbe, n thau n position khrieya mbe? Sü ketso mo te. Sü ketso mo te. Jisue tsiedo, no a khrieya mo mo ga? Sü ketso ba. No a khrieya mo mo ga? Jisu khriekezhü. Jisu khriekelie nunu puo kuonuoko khrielie vikecü la Jisue ho ketso bate. Pitor ki, if you love me, you will love the sheep. A kuoko va chüshücie, a kuoko thekieliecie. Si ba zo. Puo khriekecü ketsokeshü, puo khrie ba mo mo shi sü ketsokeshü ze nu, puoe puo kuoko va chü nu bakecü, kikecü puo pu ba ga. Puo khriekelie nunu, puo kuoko, Pitor-e puo kuoko va chülie vi. Puo khriekelie geinu, n kikru khrielie vi. Puo khriekelie geinu, a mhatho khrielie vi. Puo khriekelie geinu, a lietho nu khrielie vi. Puo khriekelie geinu, a huoniehuo khrielie vi. Puo khriekelie geinu, a thuo Khrista kekhrieu la, a thekie morosuo, a thuo a meza morosuokecü mha süko sü a neilie vi, a süko khrielie vi. A süko sü chü di Kepenuopfü khrie bakecü kele nu letaketuo re motuo. Re motuo. A la rei re motuo. A rei lietho chü di pastor mhatho chü di, pastor mhatho chü di a Kepenuopfü khrie bakecü a sü kele nu letaketuo. Phiyayo puo zo. Phiyayo puo zo. Sükemhie tuo di, nieko shierei, nie mhatho, nie kikecü puo chü baya shi. Süko sü. Morei, Christianmia kikecü puo chüya shi, nanyü kitsa kikecü puo chüya shi, kehouyakecü, mevoyakecü, Bible phrüyakecü, kecha chüyakecü, Niepuu zhapu chüyakecü, süko sü chü di, Khrista khrie ba zo kecü kele nu letaketuo. Kemichie ba tuo zo di mu. Mu sünu teletataya de uko. Teletataya de. Uko phichüliekezhü, a wa ze di. Süsü rei leshükhe. Uko kekhrieu, puotou mo mata liro, süsü rei arrange chülalie di, Khrista kekhrieu bu riekelie chübi khe. Uko thie, süsü le kesakelie, sünu khakesa lakelie, tei puo chübi khe. No, do you agape me? Khrista khrielieta zo sie, mha kekra nu, mha kekra nu rüdi vorta zo. Uthuo kelhou nu rei, süsü ngutuo zotuo, ngutuo zotuo. Ler di keze Niepuu zhapu chükecü nu shierei, as a church, süsü rei ngutuo ta zotuo. A Khrista khriekecü la a haituo. A Khrista khriekecü la hau chütuo. A Khrista khriekecü la hau khashütuo. A Khrista khriekecü la a tei haikecü pie kehou chütuo. A Khrista khriekecü la lietho hau nu votuo. A Khrista khriekecü la kecha kehouko nunu votuo. Niepuu die phrütuo. Khrista khriekecü la a pelekeshüu a nei di chütuo. Süko chü di Khrista khrie bakecü keleu nu bata mo di. Khrista khriekecü la. Khrista khriekecü la. A ndu nhie ki Khristamia puo ki sü pushü. O, kelhou merei thora zo di mu uko, pete merei thora zo. Mu süko sü chü di, Khrista khrie bakecü süha ngu motuo tuorei talie vi zo. Süla Khristamia puo ki pukeshü, ai vor kehoulie le morosuo le. Sidi pushü, mu merei kecü la. Sunday nhie rülilieya. Mu mia kekra sü rüli tei süsü khrie se baya, rülilie morosuo di. Ketho zo. Chü phukitsa, za sorou, za sorou. Ba sorou nunu ba sorou lievi morei, ba vodo 12 zie ma chü balie vi. Sunday du ba du rüli chükelie, mengukecü supuo baya mo di. Liethomia tho zo shierei sü mengu bataya. Sü mengu bataya. Derei puo ki, Khrista khrielieta zo shie. Kehouki nu vorlie le. Easier said than done. Derei a puo ki Khrista khrielieta zo shie. Kehouki nu vo zo u neilie le, u nou nulie le. Khrista khriekecü la. Jisue Pitor ki sü ketso di, puoe va kenie, a thela tsatie pu motatuo. Va kenie a siemedziliecie. Verse 19, verse 22 nu a siemedziliecie. Khrista khrielie, u mhatho khrielie. Mu sidi si Jisu siedzi chükecü. Puo siedzi kechüu nu, Jisue uko kie bawe. Mu puo siedzi kechüu nu, uko Pitor, Jisue Pitor ki pukeshü die ha. Hurei, kerükrietho nu leshü khe. Puoe puo ki kikecü puo pua, puo nhicu ki no n thuo n medo chülie, se kenyü selie. Derei no phichülieta liro, n dzie kelhashü di, vo nyü mo shierei vo morosuo, tsücha nu votuo isi die. Mu sidi parenthesis nu kedipuo pua, puo siedze pu bakecü uko süsü, sü puo siedze bakecü uko süsü lelie vite. Kiüdi ga, kekreilamonyü Jisue puo ki, a siedzi chülie, a siedzi chükelie nu kemezhiekecü sawe. Mu no, n nhicu ki n thuo medo chü, phichülie liro no n dzie kelhashü di, mia bu, no vo nyü kemo nu, no sünu rei vo morosuotatuo, puo siedze pu ba. Mu kenuoko Pitor dze sikelie nu kikemhie. Pitor-e krus geinu mia bu puo guwa, puo se sükemhie. Dieliekeviu la, Jisu Khrista la. Mu thedze pukecü Pitor-e, a kelakelieu mhie di a guketuo a sü chülie sü mo. Süla a pie pekhe pela di guwacie di mia bu puo tepie. Puo tsü pesü, puo phi pekhra di puo guwa üsi die. Jisu Khrista siedzi chükecü. Sikecü rübei mo we. Derei krus chau te. A dzü kepuwate. Krus chau te. Khrista khriekelieu nu. Krus chau kemezhiekecü sayakecü la. Khrista khrielieta liro kemezhiekecü süko sü hieliekevi. Puoca siliekevi. Thepu di u nei di. Thenu kenei süsü se di. Kelhou nu mha kere kemezhiekecü süko sü rei pfü mu pie süko rei pfü theliekevi. Chüshüya we. Khrista khrieko keliemia chü phre khe. No mu a kecü mia liu. U kikru nu la vo di, u kikru ze kerüchü di, u kikru ze, u kikru hü di, ciezü. Sikecü vor chüshü vi nie, Khrista khrieko kelie kikru puo chütuo kecü kepucie. Nuonuo kikecü puo le ba shi, süsü rei kepushücie. Uko application, tsiedo rünyükelie hauha, se vo di, u thuo u kikru puo puo kecü nu, se apply chü phreshü khe. Kimia nuo puo keze kepushü khe. U nuonuo rei ze kepushü khe. Mu sidi Khrista khrie kethokecü kehou puo chü di. Uko kehou kevi. Niepuu zhapu, Niepuu kedi la. Mha chükezhü. Puo kedi piesekezhü, puo zau piesekezhü. Sikecü kehou puo chü di nu Niepuu bu japie, puo die kezakeshü tsüko mho gei shükelie chülie. Uko thelau nu tsali khu 361, hauha chülie di, keze mechü kecha chülietuo we. U kha kesa lakeshü tei chülietuo. Khu 361, verse 1, 2 mu 4-u chütuo ho. Ngulieta ro pete, chü thalietuo me. kehou chü kesa lashücie, puo bu n lie chücie, puo bu kijü va pelhe lashücie, va pezie lashücie. Kemehou mu kekrü kemvü teikezi chü ketuoko nu, hie ketseshü, kekuo khashü, hie chü kesashücie. N dieko pie hie pethashülie di, hie cha va pezieshü, no ngukemezhie methuo chükeshü, hie bu rükra tuolie. No hie khrie n ketseshü, hieko kelakeshü ha la, hieko bu rei mia khrieliecie, hie bu n die silie. Hie bu hie nu ketho se mia khrielie, seyie kehoupuorei, kengukemvü mhatho khawa lie, no hie khawa hiecie. Keze kesuo kegei kecü khawa tuowe n pu khashü, ngukemezhie hie kecü la, hie bu mia khrieliecie. Thelau nu uko keze mechü kecha chülietuo we mu u khapie Ukepenuopfü die chü zeketuo nu u khashükelie chütuo me, mu sita thelau chüshütuo, puotei se lievite. Hie khrie Niepuu Jihova, hieko bu tsiedo la vor di, teisozha kemeyie hau nu keze n rüsuokelie la n pezie. N kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu chü ba nunu keze kerüsuo tei hau nu kepekrokeliemia kehoupuo shierei, hieko keze di kethezie pie n tsüya we. N kehou hauha la kethezie pie n tsüya we. No sedekeshü kehou hauha, thie hieko bu teicie puo phichü laliete. Mu kehou ze di hieko mia puopuo kecü bu shierei phichü sakuolieketa la n pezie we. Teicieu nu phichükelie kemhie, ruopfü kitsa kepele tsa shierei hieko phichü salie nyüya we. Mu tsiedo Niepuu Jihova n die nunu kepukelie kemhie, hieko kepele tsatie phichülie nyükeba süsü ze di, n khriekecü nu shierei Niepuu vi sa nyüya. N khriekecü nu shierei sü sa nyüya. N khriekecü nu shierei Niepuu hieko mimia salie nyüya we. Süla Niepuu no Pitor ketsokecü kemhie no tsiedo hieko ketsoshüte. Hieko bu Niepuu Jihova n khrie kethokecü, n ngupie hieko neikecüu rübei zo mo, derei thenou pie n tsü di n khrie kethokeliemia chü phrecie. Hie kehou bu sidi Niepuu Jihova, n khrie di kelhou lhoukezhü, n khrie di n zhapu chükezhü, n khrie di n lie chükezhü, n khrie di Niepuu keze kikru kevi puo chükezhü, kehou puo chücie. Hieko n khriekecü nu, n die khriekecü nu, n themia khriekecü nu, sürho di rheikeba kehou puo chünyükecü, sü pie hieko micie chübe, Niepuu, no süla sünu, hieko hesashü, vor tsokelieu nu, hieko bu tuo kehesashülieketuo la, tsiedo Niepuu hieko n kinu rünyükelie kemhie, no sünu hieko bu hieko khasashü di, n die chü zekecümia chüliecie. Kethezie thetse theru pie n tsüyawe. Hieko thenou suo, keka ze kesekecü, thedzü kukecü, sikecü tei donu shierei Niepuu, n nuo Jisu Khrista la nunu, hieko bu hieko nou rüliekevi, hieko nou luliekevi, tsiu siro hieko kemerü nei di, no khashüyakecü kenei süsü se di hieko neiliekevi, süsüte, n nuo Jisu Khrista la kethezie pie n tsüyawe. Hieko haidi kekho la se, cha hieko thetse nu, kikru hieko thetse nu la votuo. Niepuu Jihova, hieko bu n zhapumia chü di, tuo la pakelie chüliecie. Kimhie di ler shi, sümhie tuo di la pata molieketuo la, Niepuu no tsiedo hieko se n ki chakeshü, n die chü zeketuo nu hieko khakeshü kemhie, la kepa nu rüdikeliemia, n Ruopfü hieko nyüshüwaketamia chü di, la pa di n zhapumia chülieketuo la, no hieko ze tuokelie chülie. No n kekhrie süsü pie hieko khrieshü, Niepuu Jihova. N ngukemezhie süsü bu hieko ze tuolie. Mu n Ruopfü, Kemesa Ruopfü krotho bu hieko mia puopuo kecü pha se, keze nu puo chü, Niepuu Jihova, keze nu puo chü di, n zhapu mu n la lhou phreshükeliemia chücie. Hieko haidi la pa di, Niepuu, keze kecü kekreiko rei seketuo la dodzü ze, teisozha hauha ze di, hieko kethezie pie n tsü di, Niepuu, kecü kekreiko rei setuo we. No japie, Niepuu, no kecü kekreiko mho gei süsükelie chülie. Hieko la merikeshü pete no si ba. Japie u tsücie, Niepuu Jihova. Mu hieko kepekro sa kevoko nu, hieko bu huoniehuo geinu theja ngu sakelie chücie. Hieko bu n kekhrie ngukemezhieko rükra moketa chühiecie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chasa we. Amen. Ba puo ba phreshü di a bu kepesikezhü puo se pesiwatuo me a hu, a la de, rükra mo di tate. Online off cha rei vituo.